mi familia porque mi niña Estrella no puede ir a clases. Así que vámonos. Hay que llegar temprano. Tempranote. Bien tempranote. Tempranote. Ni siquiera sé qué estoy diciendo. Voy a cambiar, no. ¿Qué zapato me pondré hoy? No, creo que son estos. Son los únicos que tengo aquí. Aunque me podré poner estos. No dejaré estos. Aunque tengo más. Tengo estos pantalones y estos. Estos son de mi esposo. Entonces, estos o estos. Me quedan excelentes. Bueno, esto no me queda horrible. Esto de diadema. Estoy perfecta. Ay, qué lindo se ve el pequeño Lucas dormido. Pero despierto se ve peor. Llora cada rato. Bueno, creo que la voy a dejar dormir un ratico más porque Mila se tiene que despertar a las 5 y ella se tiene que despertar a las 6. Entonces la dejaré dormir una hora más. Ya no queda más otra. Hijita. Ay, sí. Ay, hijita, hora de despertar. Hijita. Ay, ¿qué pasó, mamá? ¿Qué pasó? Se explotó la casa. El celular no solo me cuesta. ¿Qué pasó? No, hoy es tu primer día de baile. En la escuela, en la universidad. Si quieres ir, pues... no, no es así. Si quieres venir, vení. Ya va. Cada vez más tic. Mis lentes. Bueno, espérenme en la cocina, yo voy a estar lista. Ok. Te espero en la cocina, ok. Momento para cambiarse. ¿Por qué tenían la ropa? Aquí está, la dejé en el piso. Es esta increíble ropa. Y en la cabeza me pongo esta diadema. O cintillo. Me queda medio. Siempre voy así. Y mis zapatos clásicos. Así siempre voy. Y mis pompones, casi se me olvidan. Me llevaré mi mochila. A ver. Creo que no la tengo. No puedo agarrar mi maleta. Creo que no hay ningún... Ay. Se me olvidó que tenía esta ropa aquí metida. Más tarde lo ordeno. Es que había ido de visita a la casa de mi tía. Me quedé un día y no me llevé tanta ropa. Así que bueno, les llevamos nuestros dos termitos de agua muy importante. Uno con mi juguito de fresa súper rico, que mi mamá siempre me mete. Y agua normal para cuando me cansé. ¿Qué mañana me llevaré? Creo que me llevaré las chips de banana. Y ahorita buscaremos a mis mascotas, a las mascotitas después de como mañana por ahí. Y vamos a buscar todo lo que se nos quedó en la antigua casa. Tengo mis cosas y estas. Ay, está pesado. Pero sí, ay, casi se me olvida lo más importante. Mi celular. Conchal, qué porquería. Conchal. Ahora sí. ¿Qué? ¿Cómo es posible que mi hermanito durmiendo yo no? Soy buena, así que le voy a dar su peluche favorito, con el que siempre duerme.
Si no se pone a llorar. Ay, qué lindo. El Lucas, mi hermanito favorito. Siento que alguien me dice que no soy la hermana favorita. Pero no saben que yo sí soy la hermana favorita. Porque soy la más hermosa princesa de toda esta tierra y del universo. Le pongo mi gorrito, mis chapatitos. No tengo nada más. Qué porquería. Nada que porquería. Me voy. Con que se levantas. Yo me levanté primero. Y yo me levanté después, así que pude dormir más que tú. Pero yo soy más despertarme temprano, así que yo soy más buena. No, yo soy más buena porque estoy más enganchada. ¿No sabes? ¿No entiendes? Ay, no, ya te voy. ¿Papá sigue dormido? Oh, no, parece que alguien va a llegar tarde al trabajo. Papá, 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 papá. Papas fritas, despiértate. No se despierta. Papá. Ay, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Estás yendo a la casa? ¿Aún sigue la televisión? No se encendió nada para llegar tarde al trabajo. Ay, no, niñas. Hoy tengo día libre. Me despertaron de mi sueño con Chayanne. Chayanne, ¿te gusta Chayanne? A mí me gusta lo que dice. Amor prohibido, amor, por las calles. Mira cómo saltó en tu cama. Boing, boing, boing. Qué bonita está la vista, ¿no? Hasta la pista, baby. Permiso. Voy a ver. Es que lindo. Y si lanza esta por allá. No, no lances nada. Solo puedes lanzar una sola cosa. Veamos que puedes lanzar. ¿Te puedo lanzar a ti? Claro que no. Mejor me vuelvo a dormir. Ustedes siguen con su lanzar cosas. Ya se voy a lanzar un solo cepillo. Uno solo. Este es el mío. No, este es el del perro. Ay, no puedo. Qué porquería. Tremenda porquería que no puede hacer, ¿verdad? Tremenda porquería. Ay, hermanita, ay. ¿Qué me vas a hacer? Llorar de la risa. O llorar de la tristeza. Porque reírse es hacer cara y jajaja. Pero llorar es que está triste. Ay, hermanita, no te pongas triste. Como que aquí estaba mi bolso. Ya voy a cambiar todas mis cosas. ¿Cuántas cosas trajiste? Nada, poquitas. No, ya mejor llévate la maleta. Ahí no te entra. Ahí está. Ya tengo mi mochila. Oye, si pesa un poquito. Yo te dije. Vamos a ir a comer. Mamá no se ve estar preparando. Bueno, no se ve estar recalentando el desayuno. Eso es verdad. Vámonos rápido. Tenemos solo un minuto para llegar. Tú tienes un solo minuto. Yo tengo 2 horas. Eso es mentira. Me hartas, ¿no? Me hartas. De verdad. Vamos a ir a comer mejor. Vamos a mejor preparar la comida rápido antes de que el pequeño Alex se despierte. Tenemos hamburguesas para... A ver, vamos a sacar un sándwich de queso y jamón. A ver, con esto van a desayunar riquísimo. A Mila le gustan los sándwiches. Y a Estrella, que es la más mediana, le gustan las hamburguesas. Vamos a hacer
el sándwich primero porque a ella le encanta que se lo recaliente en el horno. Dice que sabe más rico, no sé por qué. Dejemos la hamburguesita por aquí. No la puedo agarrar, se me cayó todo al piso. Ay, no puedo. Está bien pisado esto. La otra que tenía estaba bien livianita. Bueno, vamos a agarrar esto para moverle un poquito ahí al pancito y que se cocina por todas partes. Eso. Ay, me salpicó un poquito de aceite. Sí, a ella le gusta que le echemos aceite. Ay, a ella le gusta que le echemos aceite. Vamos a probar. Sí, está rico, sí, está rico. Espero que no se dé cuenta de la mordidita pequeña que es. No creo que se exagere. Vamos a dejar esto por aquí. Plato grande para Estrella que ensucia todo. Y el plato pequeño para Mila que no ensucia nada. Vamos con la hamburguesa. Hay que dejarla en la bandeja. Donde vamos a abrir el horno. Y vamos a poner la hamburguesa. Ya se está cocinando. Voy a ver si Alex está bien. Es muy seguro que pueda estar llorando. Nada más no creo. Si no estoy escuchando ya llorillos. Ya está lista la hamburguesita. Vamos a ponerla aquí. Yo llegué primero bajando las escaleras. Mira, vamos a volver a hacer la carrera. Yo llego primero escalándola. Ok. 1, 2, 3. Ay, me caí. Sí, tú te caíste, yo no. Es que yo soy la ganadora. Es mentira. Vengan a comer. Yo voy a ir a buscar un batido. Quiero este. Yo quiero mi juguito de manzana. Juguito de manzana. Estrella, tú vas a almorzar allá en el comedor. ¿Qué, mamá? ¿Qué? ¿Cuál es el mío? ¿El sanduchito? O la hamburguesita. ¿Quién dice que se ve ahorita? La hamburguesa es tuya. Yo, hamburguesa mía. Y para mí, mamá. Para ti el sándwich. ¿Sí no que podría hacer? ¿Qué arroz con huevo? No, eso es verdad. Vamos a comer hamburguesa. Mamá, pero me lo des en el primer bocado. Rápido, con el plato. Vamos a poner el plato en la mesa. Y ahora se puede estar el primer bocado. No. Hay que ahorrar la hamburguesa. Porque la hamburguesa es algo muy preciado. No me la dan de comer todos los días. Hay que comérselo. Hay que pararse hasta para comerse. Hay que pararse. Así que hay que pararse. Qué rico. Ahora toca mi juguito. Este me lo puedo llevar para clase. Pero acuérdate que tu bolsón lo dejas en el casillero, entonces vas a ir con todo el camino con eso en la mano. Obvio, claro, señor conde, lo voy a llevar adentro de mi gorro. Ay, espera. Voy. Hasta aquí se terminó el video.